Señor, amèn. Sigui bati bo man paso Señor ta aki awe mainta, amèn. Adorá Señor, glorifiká su nòmber, pueblo santu. Amèn, Señor ta grandi. Señor ta grandi. Por ta nos por ta tiki awe mainta, pero ainda Señor ta scucha nos oracion. Ainda Señor ta scucha nos alabansa y adoracion. Bati bo man, papia cu ne, bisa Señor, danki Señor. Danki Señor pa ta asina bon pa cu nos. Danki Señor Jesus pa e dia di awe, Señor. Pueblo, halsa bo bos y papia cu Señor awe mainta. Oh Tata Santo danki Señor pa e dia di awe Señor. Danki Señor pa ta asina bon pa cu nos Señor. Bo misericordia ta grandi cada mainta Señor. Danki pa tin nos aki awe mainta Señor reuni den armonia den un solo stem den un solo bos den un solo adoracion un curason so cu nos tin como bo pueblo Señor. Oh nos ta presenta dilanti di awe Señor. Kada, kada gradisimentu, Señor Hesus, pasobra nos no tin, Señor, otro palabranan, nos no tin kon pa ekspresá, pa bisa Bo danki, pero Bo ta muchu grandi, Señor, i p'esei nos ta bin hasi lokual nos por, Señor. Mi sa ku nos mester duna Bo hopi mas, hopi mas, pasobra Bo meresé muchu, Señor. Pero, Señor, laga nos komprondé ku nos ta aki awe mainta pasobra anos mester di Bo, Señor Hesus. Por ta abo no mester di nos, pasobra abo tin tur kos planiá, bo tin tur kos perfekto, pero anos sí mester di bo, nos tin nesesidat di bo presensia, Señor. Pero nos ta bin awe ku gradisimentu, Señor Hesus, pa ta asina bon pa ku nos. Danki pa ta asina bon, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor Hesus. Den nòmber di Hesus, amèn. Dios ta grandi, amèn. Dios ta hopi grandi pa ku nos, rumannan. Su misericordia ta bon, ta nobo kada mainta. Asina ku reflekshoná den ful e sirbishi aki, den ful e dia di awe, ful e siman aki ku ta bai kuminsá. Reflekshoná den e bondat di Dios. Amigo ku ta aki, Señor ta hopi grandi pa ku boso. Señor tin boso awe mainta pa un propósito. Por ta bo no ta komprondé, pero Señor tin bo awe mainta pa un propósito hopi grandi i hopi speshal. Sigui Señor Hesus. Amèn i bo famia lo ta salbá, amigo i rumannan. Amèn. Gloria na Dios. Ban habri e Palabra di Señor den Salmo capítulo 95. Nos ta bay les'é den un solo stem. Manera e lema di e siman aki di alabansa ta un solo stem, un curason y un adoracion. Amen. Y awe nos ta na e fase final cu ta un adoracion, pero pa nos yega te einan nos mester a cuminsa cu un solo stem. Amen. Un solo stem cu nos tur den armonia, nos tur glorifica Señor, nos tur tin e mesun sinti, manera iglesia, un solamente curason, paso Señor ta buscando un curason cu ta humiya, y p'esey e ta buscando un adoracion di esunnan ey, di esunnan cu di berdad ta entrega e curason pa nos por entrega un adoracion bunita na Señor. Amen. Dus ban lesa e salmo aki den un solo stem nos tur. Vers uno ta bisa. Ban kanta ku legria pa Señor, grita, saludá nos baranka, nos Dios ku ta trese salbashon. Ban presentá Su dilanti ku alabansa, kanta Su gloria ku salmo i músika. Pasobra Señor ta un gran Dios, un Rei grandi riba tur otro dios. E tin fondo di tera den Su man, kabes di serunan tambe ta di dje. Di dje ta lamá, ta e a trah'é, i tera firme ta su man a mold'é. Ban kai na rudia ador'é, hinka rudia pa Señor nos Kreador. Pa motibu ku e ta nos Dios i nos ta e pueblo ku e ta kuida, e karnénan guiá pa su man. Awe boso skucha su bos. No sera kurason manera na Meriba, manera e dia ei na Masa den desierto. Ora boso grandinan a tenta i proboká mi, aunke nan a mira mi obranan. Kuarenta aña largu e pueblo a disgustá mi. Mi di, Esta un pueblo solo birá, nan no kier konosé mi kamindanan. P'esei den mi rabia mi a hura pa mi mes, e lugá di deskanso ku m'a warda pa nan, hamas i nunka nan lo drenta, nan no no drenta den dje. Den e promé ocho vèrsnan e ta bisa ku pa nos rekonosé Señor, no manera nos antepasadonan ku nos ku a ignor'é, no manera den e pueblo di Israel ku a ignor'é i tantu maravianan ku Dios a hasi p'e, pero Dios a a sinti hopi duele pasobra tantu kos ku e ta duna e pueblo anto asina mes nan ta rechas'é, asina mes nan ta lag'é un banda, pero e ta bisa ku pa nos por ador'é pa nos rekonos'é i p'esei nos mester tin un kurason entregá na e, pa nos por entreg'é un adorashon kompleto, un adorashon kompleto Señor ta buskando di nos awe mainta, e siman aki i ful aña i te na fin di nos bida. Amen, gloria na Dios. Ban sigui adorá Señor. Gloria na Dios. Danki Señor. Sigui adorá Señor. Tata Santo, Señor, danki, Señor, danki. Danki pa ta asina, Señor. Mi kier proclamar Jesucristo riba cada mente y corazón, sabiendo cu tin paz den bo presencia den Cristo. Mi kier proclamar Jesucristo. Teror, adiccion, bay afo, declarando libertad y speransa den Cristo. Jesus, bo nomber ta poderoso, bida ta. Kibra cadena, luz den tiniebla, tin libertad. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, and Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus to the mountains, Shout Jesus from the in the mountains, streets. Jesus in the streets, Ku ta aki. Jesus in the Proclama darkness familia. over every Gloria na enemy, Dios. Bati bo man. Awe mainta. Ku goso, ku alegria. Aleluya. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord is good. Lord, you are good and your mercy endureth His mercy is forever. forever. Su miserikòrdia pa Lord, you semper. are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Gloria na Dios. Señor, bo ta fiel. Awor den Papiamento. Señor, bo ta fiel i bo miserikòrdia pa semper. Señor, bo ta fiel i bo miserikòrdia pa semper. Señor, bo ta fiel i bo miserikòrdia pa semper. Señor, bo ta fiel i bo miserikòrdia pa semper. Hende di tur. Hende di tur lenga i nashon, di generashon pa generashon, adorá Dios. Aleluya, aleluya, adorá Dios, bo ta Señor. Adorá Dios. Aleluya, aleluya, adorá Dios, bo ta Señor. Bo ta fiel. Señor ta fiel. Semper fiel. Aleluya. Bo ta fiel, semper fiel, semper fiel. Bo ta fiel, bo ta fiel, semper fiel, semper fiel. Bo ta fiel, bo ta fiel, semper fiel, semper fiel. Bo ta fiel, bo ta fiel, semper fiel, semper fiel. Bo ta fiel. Adorá Dios. Aleluya, aleluya, adorá Dios, bo ta Señor. Adorá Dios. Aleluya, aleluya, adorá Dios, bo ta Señor. Bo ta Señor. Bo ta Señor. Bo ta santu, bo ta digno, Dios. Di un manera, bo ta santu, bo ta digno, Dios. Di un manera, bo ta santu, bo ta digno, Dios. Un manera, bo ta santu, bo ta digno, Dios. Di un manera, gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Di un manera, oh, gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Di un manera, oh, gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Di un manera, oh, gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Di un manera, oh. Bati bo man. No tin niun manera, Señor. Aleluya. gloria, oh, Jesucristo, niun manera bo. Gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo, niun manera bo. Gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo, niun manera bo. Gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo, niun manera bo. Aleluya! Sigui ador'é. Fortalesa di mi bida ta Jesucristo. Si problema nan ta bini, E ta yuda mi. Si den lodo mi a kai, E por hisa mi. Si angustia nan ta bini, E ta duna mi su poder. E fortalesa di mi bida ta Jesucristo. Si problema nan ta bini, E ta yuda mi. Si den lodo mi a kai, E por hisa mi. Si angustia nan ta bini, E ta duna mi su poder. Lo mi bai sinti, ku su poder ta na mi forsa, pa bai vense. Lo mi bai sinti, ku su poder ta na mi forsa, pa bai vense. I lo mi bula, i lo mi bula, hopi alto lo mi bula. I lo mi bula, i lo mi bula, manera águila lo mi bai bula. I lo mi bula, i lo mi bula, hopi alto lo mi bula. I lo mi bula, i lo mi bula, manera águila lo mi bai bula. Aleluya! Dios a prometé ku E lo duna nos tur forsa. Amèn. Fortalesa di mi bida ta Jesucristo. Si problema nan ta bini, E ta yuda mi. Si den lodo mi a kai, E por hisa mi. Si angustia nan ta bini, E ta duna mi su poder. E fortalesa di mi bida ta Jesucristo. Si problema nan ta bini, E ta yuda mi. Si den lodo mi a kai, E por hisa mi. Si angustia nan ta bini, E ta duna mi su poder. Lo mi bai sinti, ku su poder ta na mi forsa, pa bai vense. Lo mi bai sinti, ku su poder ta na mi forsa, pa bai vense. I lo mi bula, i lo mi bula, hopi alto lo mi bula. I lo mi bula, i lo mi bula, manera águila lo mi bai bula. I lo mi bula, i lo mi bula, hopi alto lo mi bula. I lo mi bula, i lo mi bula, manera águila lo mi bai bula. I lo mi bula, i lo mi bula, hopi alto lo mi bula. I lo mi bula, i lo mi bula, manera águila lo mi bai bula. I lo mi bula, i lo mi bula, hopi alto lo mi bula. I lo mi bula, i lo mi bula, manera águila lo mi bai bula. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. E kantika ta bisa ku Señor a duna nos tur forsa. Manera águila na ei ku ta bai te na laira. Pero ku hopi forsa, p'esei ta bisa lo mi bula hopi alto. Pasobra su poder ta fortalesé nos. Gloria na Dios. Aleluya. Señor ta bon, rumannan. Señor ta hopi fiel. Amèn. Boso por tuma asiento, awe mainta. Nos ta bai Na e krus, el a limpia mi piká i e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Na e cruz, na e cruz, el a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bay. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Mi tabata un pecador, m'a bai cerca Jesus. Perdí na scur, m'a wak su cruz, su amor a na mi luz. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Riba un cruz mi bon Señor su sanger derama. Pa e pober pecador na ken el a salba. Na e cruz, na e cruz, el a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. A vence morto cu poder, na cielo wordo alza. Confia den dje ta mi placer, mi no lo teme mas. Aan het kruis, aan het kruis, voor het eerst zag ik het licht en de vlekken van mijn ziel waste ik schoon. Aan het kruis zag ik Jezus door het geloof en bij hem zal ik altijd zijn. Aan het kruis, aan het kruis, voor het eerst zag ik het licht en de vlekken van mijn ziel waste ik schoon. Aan het kruis zag ik Jezus door het geloof en bij hem zal ik altijd zijn. Echonan dieseis 31 ta bisa, Nan a kontest'é, Kere den Señor Hesus i tantu abo komo ku bo kas lo wòrdu salbá. Amèn. Gloria na Dios. Nos por lanta para pa nos hasi un orashon, paso ya a yega ora di skucha palabra di Dios. Ta ora di tende palabra di Señor. Amèn. I tum'é den nos kurason, pero p'esei ban presentá promé e vas ku Señor a skohe awe mainta. Amèn. Ban kuminsá hasi orashon pa nos ruman Juan Esteban ku lo prediká nos awe mainta. Amèn. O Tata Santu, Señor, danki pa e dia di awe. Señor, danki pa ta asina bon pa ku nos. Pasobra nos por a canta, nos por ta hopi gozoso awe mainta, Señor. Pero, Señor Jesus, mi ta presenta e vas aki awe mainta, Señor, pa sea Abo papiando cu nos pa medio di dje, Señor. Pa nos por scucha Bo palabra, nos por tende y por actua tambe, Señor, pa medio di dje, Señor. O Tata Santo, huz'é, Señor Jesus, pa tur loke e bisa, Señor Jesus, ta di Bo, Señor, solamente di Bo, Señor. Y pa nos por tin un curazon, Señor Jesus, Dispuesto pa por scucha bo palabra y por pone na obra, Señor. Masha danki, Señor Jesus, den nomber di Jesus. Amen y amen. Mi ta laga boso cu nos ruman Juan Esteban. Dios bendiciona cada un di boso mi rumannan. Cuanto ta bisa gloria na Dios awe mainta? Cuanto di nos ta contento awe mainta? Nos a bin pa adora Señor, nos a bin pa glorifica su nomber, amen. Nos ta disfrutando di un siman bunita di adoracion, di alabansa, unda nos ta den e presencia di Señor, amen. Y cuanto di nos ta contento pa esaki? Na mi felisitá kada un di boso awe mainta i duna un bon biní kordial pa ta akinan awe mainta. Pasobra nos a lanta for trempan pa bin buska e presensia di Dios, bin ador'é pasobra ta E so meresé. Ta E so ta esun ku meresé tur e alabansa, tur e adorashon pa anos lanta for mainta anto bisa, Señor danki. Señor danki pa un dia mas. Danki Señor paso bo ta laga mi sinti bo un dia mas pasobra abo Señor ta stima mi. Paso bo a duna mi e solo ey, bo a duna mi Señor e bon mainta, bo a duna mi e salud, e famia y awe mainta nos por bati nos man, hisa nos man tambe y bisa Señor danki. Danki Señor pa tur cos. Eynan nos ta cuminsa e adoracion pa Señor. Amen. Bon mi rumannan, mi kier un biaha mas bisa bon bini na kada un di personanan ku ta akinan hunto ku nos. Kada un ta bon bini, welcome. Dus kada un ku ta aki den awe mainta ta kordialmente bon bini. I bon, mi ta kere nos ta kontento, no? Nos ta den e siman di alabansa. Amen? Anto nos a kuminsá ku un stèm, nos a bai ku un kurason, i awor ku nos ta bai ku? Un adorashon. Bon, asina mes ban habri nos Beibel i ban tende di kiko e Palabra di Dios ta siña nos awe mainta. I nos ta bai ta lesando na Juan kapítulo kuater versíkulo 23 pa 24. Amen. Mi ta duna danki na e pastor i tambe e direktiva di alabansa pa tene mi na kuenta i nos ta hopi kontento, bon, di ta akinan, di por sirbi Señor i no lubida Kada un di nos ku ta akinan awe mainta no ta e kantikanan, no ta e preparashon di e grupo di alabansa pa por ministrá awe mainta òf durante e simannan òf durante e sirbishinan. Ta e invitashon pa abo i ami nos trese dilanti nos kurason, nos trese dilanti nos stèm, trese dilanti i ta un adorador. Anto einan nos mester yega na dje. Pa nos yega di ta un adorador, no simpelmente di tende e bunita kantikanan, sino pa nos yega di ta un adorador na Dios. Amen? Juan capítulo 4, versículo 23 i 24 ta bisa di e siguiente manera. Ban lesa nos tur huntu. Ma e ora ta serka di yega. Sí, el a yega awor aki kaba, ku e hendenan ku ta adorá Dios di bèrdè lo ador'é den spiritu i bèrdat, pasobra Tata ta buska hende asina pa ador'é. I ta bisa, Dios ta spiritu. P'esei, esnan ku ta ador'é mester hasié den kiko? Bis'é duro, rumannan. Bis'é duro, amigonan. Den spiritu i bèrdat. Amen. Den spiritu i bèrdat nos mester ador'é. Bon, mi rumannan, boso por tuma asiento awe mainta. I manera mi ta ta bisando, e siman aki ta uno spesial. E siman aki, e programashon aki ta uno spesial paso ta enkorashá nos, ta siña nos, ta bin trese nos na tino un biaha mas ku nos mester trese nos stèm, nos man, nos forsa. Nos mester trese mas ku djis esei ku ta afó den nos bida, nos mester trese nos kurason. I mas ke trese nos kurason tambe anos mester ta un adorador. I p'esei awe mainta nos ta bai ta papiando tokante di e tópiko ku ta adoradornan den spiritu i bèrdat. Amen. I manera nos tabata lesando den e Palabra di Dios na Juan, nos a komprondé ku Dios ta spiritu i e kier pa nos ador'é den spiritu i bèrdat. I nos mester puntra awe mainta, Hoben, ruman, amigo ku bo a lanta, bo a bin kinan, bo ta kinan tendiendo e Palabra di Dios, por ta nos ta puntra nos mes, Pakiko? Pakiko nos ta adorá? Esei bo a yega di puntra bo mes? Awe mainta ta e oportunidat pa abo hasié. I puntra bo mes, Pakiko mi ta akinan awe mainta? Pakiko ami ta adorá? I nos mester puntra, pa por kontestá esei, nos mester puntra nos mes, Kua ta e perspektiva di Dios tokante di adorashon? I ta importante pa nos komprondé ku esei kier men e ta bai mas leu ku kantikanan. Pa Dios, adorashon ta bai mas leu ku nos bin kinan na iglesia, kanta kantikanan, hisa nos man, bati nos man, anto bisa, Gloria na Dios! Ban, pero ban bis'é un biaha mas, Gloria na Dios! Esei no kier men ku nos no por bis'el libermente. Ma aunke esaki ta importante, esei no ta e perspektiva di adorashon. Esei no ta lokual nifiká adorashon. E adorashon. kier men obediencia. Adoracion kier men un separacion. Adoracion kier men un dedicacion, un sacrificio cu nos ta trece dilanti di Dios cada mainta, pero no kinan, sino fo'i ora e momento cu nos a lanta, ta con nos a trata nos famia, ta con nos a trata y nos tabata den trafico, ta con nos tabata ora nan a bisa nos cosnan cu no a bay bon, nos ta den prueba, dificultad, por ta algo no a bay bon den trabao, por ta den e siman aki algun problema a bini. Con nos a reacciona den e momento ey? Pasobra no lubida cu nos reaccion nos ta adora Dios. Cu e manera cu nos ta comporta nos ta adora Dios. Amen? Entonces einan ta unda adoracion ta hiba nos na comprende cu e ta mas cu un cantica, e ta mas cu un stem, e ta mas cu un un ritmo. E ta algo ainda mas cu ta nifica tur esaki ta nos compromiso, nos stem, nos forsa, tur nos cos, nos curason, anto tur locual nos ta. Amen? Cuanto ta bisa gloria na Dios? Y nos mester puntra nos mes tambe, awe mainta, Kico e adoracion ta haci den mi bida? Puntra esey na bo mes of puntra na e persona cu ta bandi bo. Si bo no ainda bo no salud'é, bis'é bon bini, Dios bendiciona bo, God bless you, God zegen, bis'é Dios lo bendiga. Bis'é, bis'é, awe mainta. No lubida cu e palabranan ey tambe nos ta refleha un adoracion na Dios. Pero no no djis bis'é, awe mainta. Dios bendiciona bo. Bis'é di berdad. Dios bendiciona bo, mi ruman. Pasobra einan nos ta refleha locual Dios caba a haci den nos. Abo ta bendiciona? Amen. Dios a bendiciona nos. Y si nos ta kere den esey, nos ta refleh'é. Ta importante pa nos comprende e adoracion. E adoracion ta haci algo den nos bida y ta crea gratitud. E adoracion ta siña nos pa rindi nos mes, duna nos mes y ta agradeci. Paso, si nos ta comprende kico adoracion kier men, esey kier men a nos ta doblega e problema, e pensamento, si, maske nos tin dificultad, maske nos tin prueba, maske e simana aki por ta no a bay manera nos tabata kier pa e bay, nos ta bin nos ta bisa, Señor, bo ta grandi. Señor, danki pa e bendicionnan. Señor, danki pa tur cos, danki pa e famia. Aunke nos a tin problema por ta den famia, aunke por ta den nos tin un dificultad, por ta nos no a comprende otro e mainta ey, pero nos mester bisa, Señor, danki. Y mes mester bisa na e famia, pordona mi si mi a haci algo fout. Y mi ta bisa danki. Danki pasobra mi por comparti cu bo. Y por ta nos ta bisa, por ta e simaki a bay fout algo den trabao, den negoshi, den nos proyectonan, pero toch nos ta bisa Dios danki. Bo sa e disposicion ey, ora nos ta entrega nos mes na adoracion na Dios, e ta siña nos algo cu ser humano no ta comprondiendo awe mainta y ta di ta agradeci. Pasobra ta duro, no? Adoracion ta touch cu e orguyo den nos. Pasobra anos mester disponé y entrega tur cos y bisa, Señor, abo ta e doño. Aunke maske mi no ta comprende pakico cosnan ta pasa, mi ta keda confia den bo. Anto ken di nos ta confia den Dios? Cuanto di nos di berdad ta confia den Dios? Aunke tin problema, nos ta confia den Dios? Aunke nos tin malesa, nos ta keda confia den Dios? E adoracion ta siña nos hopi. Adoracion na un persona ta necesario. Adoracion ta importante, ta cambia nos, ta transforma nos na e cristian cu Dios kier. Y nos mester puntra nos mes, nos kier ta cristiannan siguidor di Cristo manera E kier? Si ta asina, e ora nos mester comprende, nos mester tin adoracion den nos bida. No lubida, e ta mas cu canticanan, e ta mas cu un oracion, e ta un bida dedica na Dios. Amen? Cuanto ta bisa gloria na Dios? Awor, e pregunta ta bini ta siguiente, ta ken? Ken mester adora den spiritu y berdad? Y mi ta kere nos tur sa e contesta caba. No ta abo ruman, no, no ta djis haci asina na e persona cu ta bandi bo. No, e ta ami mes. Ami mes mester adora den spiritu y berdad. Nos tur. Y ta importante pa nos comprende algo. Dios a bin den nos kaminda, a stroba nos kaminda pa bin i hasi nos adornadornan di dje. El a bin i el a stroba nos kaminda, meskos ku el a stroba e muhé ku tabata samaritano ora e tabata bai bebe awa for di e poso. El a el a bai, anto el a stroba su kaminda, el a drenta den e kaminda i el a bisa, Bo sa mi tin un awa ku abo no tin. Bo por ta bo ta buskando algu pasobra bo tin set, i esei por ta ta e kaso di nos. Anos ta bini, nos ta bini na e presensia di Dios pasobra nos tin set. Amen. Nos mester di Dios. Pero ora nos ta bini, nos ta sinti, ok, kinan tin algu spesial, kinan tin algu maravioso, ku mi no ta haña aya afó. I esei ta bèrdat, pasobra e awa ku nos ta haña kinan no ta un awa manera e kosnan di mundu ta duna. Por ta nan ta duna plaka, por ta nan ta duna fama, por ta nan ta duna poder, nan ta duna tantu kosnan ku por ta e ser humano kier. Pero nos ta lubida tur esei ta pasa. Anto un biaha mas nos ta haña mas i mas sed. Nos ta haña mas i mas sed. Pero ora nos ta bini na e presensia di Dios nos ta bisa, Maske mi no tin nada di un otro kosnan, Ami ta pleno, ami ta contento, ami ta, mi ta completo, paso mi tin Dios su presencia den mi, paso mi tin E den mi. P'esey nos ta comprende cu Dios a bin den nos caminda, stroba nos caminda pa duna nos un awa especial. Y esey ta bisa nos na Juan capitulo cuater. Asina si boso kier lese na cas, huiswerk pa pa e siman aki. Pero ta importante pa nos comprende, nos mester ta un adorador. Y ta importante pa nos comprende algo tambe. Pasobra e sam e muher samaritano a bisa Jesus, Pero abo ta mas grandi, pero kinan tanto hende a bini anto nan a adora, nan ta bin bebe awa. Y ta importante pa nos comprende, e adoracion no ta limita na un lugá. Adorashon no ta limitá na e lugá aki. E adorashon ta bai ku bo na kas. E adorashon ta bai ku bo den auto. E adorashon ta bai ku bo na bo famia, na bo trabou. E ta bai ku bo na bo proyektonan, na bo negoshi. E manera ku nos ta deal, nos ta hasi diferente kos, nos ta trata otro persona, einan nos ta reflehando e adorashon. Anto, esei ta importante pa nos comprende pasobra hopi biaha nos ta sinti, ora nos drenta den e porta nos ta sinti e cantikanan, nos ta sinti e presencia di Dios y nos ta bisa kinan e presencia di Dios ta. Maske nos mester bisa semper y nos mester puntra miho, e presencia ei ta den mi curason? Mi tambe ta sintiel ora mi ta ayafó? Pasobra no lubida. E kantikanan ta hiba nos ser mas serka di e presensia di Dios. Esei ta ministrá nos. Pero e adorashon no ta bin di pafor, e adorashon ta bin di paden. E ta bin di paden ora nos tin e spiritu di Dios den nos. Ora nos ta laga e presensia di Dios drenta, einan e adorashon ta kuminsá flui. Pasobra maske si nos ta pensa, no, adorashon por ta ta pafó, pasobra nos ta tende e kantikanan, mi ta tende e piano, e drum. Pero na mi bisa bo, si e lo ta asina ei, e ora ei ora nos tin prueba, kiko lo pasa? Nos adorashon lo baha? Ora nos lo komete un fout, algun di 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 e músiko òf e kantante lo komete un fout, nos adorashon lo baha? Maske por ta nos no ta kanta manera esun mihor òf por ta nos ta hasi fout i por ta e tono ta bai fout, bo adorashon lo kambia? No ta dependé di kinan. E ta dependé di anos, di nos kurason, si nos ta permití Dios drenta den nos bida, Su presensia, Su Spiritu Santu drenta den nos bida. Einan nos ta kuminsá adorá di bèrdat. Einan nos ta kuminsá adorá manera Dios kier, pasobra no ta algu eksterno, e ta di nos paden bai pafor, e mester flui. Dus no lubidá, kantikanan ta estimulá nos pa drenta mas den presensia di Dios. Pero e kantikanan no ta e adorashon. Bo bida ta e adorashon. Amen. Kuantu ta bisa gloria na Dios? I manera mi tata bisando, nos mester puntra, kon esaki ta mustra, kon e adorashon ta reflehá? Pasobra e adorashon no ta solamente importante pa bo, sino pa tur esnan ku ta serka di nos. Pakiko? Paso si nos ta komprondé ku e ta mas ku un kantika, esei kier men ku adorashon ta nifiká un trabou ku ekselensia. I mi trabou, esei mi kier men. Ora di ta na trabou, ora di ta na kas. Esei kier men di kompartí evangelio. I kuantu ta bisa amen na esei? Bo sa pakiko, mi rumannan? Ora nos ta kompartí e evangelio ku amor, ku rispèt, nos ta dun'ele e importansia ku e tin. E ora ei otro hende tambe ta komprondé e importansia i nos ta adorá Dios. Anto, pakiko esaki kier men? Manera mi tata bisando, ora di bisa bo ruman, un amigo, bo yu òf e hóben ku ta banda di bo, Dios bendishoná bo. Bis'el ku stèm, ku smak. Pasobra einan nos ta adorando Dios kaba. Paso einan kaba ora nos ta kompartí na otro persona e evangelio, e gospel. Einan kaba a nos ta demostrando ami ta adorá bo Dios paso mi ta komprondé ku no tin nada mas importante. Por ta nos ta papia di diferente kos ku persona. Kon a bai den den situashon awe mainta, kon ta nos isla, kon ta e situashon ku ku paisnan, por ta tin guera i nos ta papia di esei, òf por ta nos ta bisa bo sa finansa, por ta nos ta bisa bo sa tin e oportunidatnan aki, ma tende di esaki. Pero nos ta papia di e evangelio. Einan ta un invitashon pa nos komprondé pasobra e evangelio ta lokual a kambia tur nos bida. E Palabra di Dios ta lokual a kambia nos futuro i e di nos generashonnan. Su di bèrdat nos ta adorá, e ora ei anos ta papia di Dios. Si di bèrdat nos ta adorá, e ora ei ora nos papia, bisa algu, bo tende algu di wòrdu papiá di e Palabra di Dios òf di Dios, bo ta bis'el ku smak, bo ta bis'el ku poder. Mi ta bisa, Mi ta kontento, mi ta orguyoso di ta kristian. Mi ta orguyoso di bin na iglesia kada mainta of kada durante dianan di siman pasobra ami ta rekonosé ku no tin nada mas mihor. Paso mi ta rekonosé ku e meresé adorashon, ku e meresé tur kos. Einan, ora nos ta papia i nos ta papia ku poder i nos ta kompartí, ya nos ta adorando. I tambe. Ora nos ta siña na otro hende, tatanan ku ta kinan, mayornan, ora nos ta siña nos yunan, e generashonnan ku ta kontinuá, e generashonnan ku ta kresiendo, ora nos ta tuma tempu i nos ta bisa, maske mi tin trabou i mi ta kansá, di bèrdat por ta mi ta yega sinku or di atardi i por ta tin tantu kos, tantu kos. Pero mi ta bisa, bo sa yu, ban sal di kana un rato, ban hasi algu. Bisa mi kon ta bayendo ku bo relashon ku Dios. Bisa mi yu, ki aspirashonnan bo tin den bo bida. Einan bo tin kaba un un des un un spasio, bo ya kaba pensa unda bo tin Dios? Pasobra nos mester kambia e pensamentu di ku Dios ta. Un prioridat maske e ta tur kos. Pasobra nos ta pensa e ta un prioridat, nos ta bisa, ok, mi ta bai ponel e dilanti i mi ta purba di hink'e dilanti un parti di mi bida, maske e ta tur kos den nos bida. Maske henter nos bida ta manera ta nos a tende e biaha pasá, maske tur nos bida ta duna ronchi dron di dje. Paso, anos no por sali traha sin sin dje. Anos no tin bida sin dje. Maske nos ta pensa ku nos tin siguridat, sin dje ki siguridat nos tin? Nos ta sali, anto nos por nos por kai flau, nos por muri, kosnan por pasa, ki siguridat nos tin? Nos tin siguridat den lokual nos tin e poseshonnan di nos salud, den nos forsa? Niun di esakinan ta duna nos siguransa, maske Dios sí ta duna nos un siguransa. Mas ainda despues di morto, E tin un siguransa pa nos. Amen. Amen. I manera mi tabata bisando, ban lesa na Kolosensenan tres 23, ta bisa, ta bisa nos, Palabra di Dios, I tur kos ku boso ta hasi, hasi esaki di kurason. Di kiko? Ku kiko? Ku un kurason. Tur kos, si ta kanta, si ta glorifiká Dios, si ta traha, si ta papia di Dios, hasié di kurason manera ku ta pa Señor i no pa hende. No ta pa bo pa bo bòs, no ta pa esun ku ta duna e do di trabou, no, e ta pa Dios. Pasobra no lubidá, maske aunke nos ta trahadó, anos ta yu di Dios. Promé ku anos ta por ta un manager, por ta por ta promé ku nos ta un trahadó, por ta ku anos ta un accountant, promé ku anos ta por ta un trahadó òf un ta dunadó di trabou, por ta nos tin nos negoshi. No lubidá abo ta yu di Dios. Anto esei ta promé i ta ariba tur kos. Pasobra nos ta glorifiká Dios dor di nos bida. Amén. Anto e ta bisa e aktitut aki ta transformá tarea diario. Pasobra ora nos ta komprondé ku anos ta yu di Dios, un tarea básiko, un kos chikito, anos ta hasiel di e mihó manera. Nos no ta bisa, ah, pakiko nan ta pone mi hasi esei un biaha mas, esei no ta mi trabou, esei no ta lokual mi a wordo kontratá pa hasi. Por ta e ta bèrdat. Pero no lubidá, si esei ta lokual nos mester hasi, hasié di e mihó manera. Pasobra anan lo wak no solamente kon bo ta traha, sino lokual bo ta bisa ku bo ta hasi, ku bo tin, ku bo tin un Dios todopoderoso. Awel, ban biba manera nos tin un Dios grandi, un Dios ku meresé gloria i adorashon, ku meresé alabansa. Echonan ta diesiseis, bintisinko pa bintiseis ta siña nos algu di esaki. Anto bo sa, nos no ta papia di e hòmbernan pa papia di e persona, e personahe di Beibel. Nos ta papia pa nos siña lokual nan a nan a reflehá di nan relashon ku Dios. Pasobra e a kaba ta duna nos un ehèmpel. Dos a nos, nos no ta predikando di Pablo òf Silas. Nos ta predikando di Hesus. I ora nos ta bin na ehèmpelnan asina aki, nos ta wak A nan ku a komprondé ken Hesus ta, kon nan komportashon tabata. I nos ta wak na Echonan ku ta bisa, Banda di diesdos or, dus kasi ya anochi, di anochi Pablo i Silas tabata resa i kanta himno na Dios, i otro prisioneronan tabata skucha. Diripente tabatin un temblor. I ta bisa fuerte ku a sakudí e prizon te den e su fundeshi. Mesora tur e portanan a habri i e buinan i e prisioneronan a los. Pero bo sa kiko ta interesante kinan? Anan tabata den prizon. Kuantu di nos ta den prizon awe mainta? Mi no ta kere nos ta den prizon, maske por ta nos ta sinti prisionero di algun kos. E por ta. Pero anan tabata literalmente den e prison. Nan no ta manera un prison ku nan ta bin duna bo ki bo kier kome durante e siman aki. No. Nan tabata einan, nan tabata dal nan, nan tabata hasi abusá òf tabata tene nan den un un situashon ku nos ta komprondé tempunan ei no tabata mes ku awe awe mainta. No tabatin un èrko den e lugá, no tabatin un spasio habrí. Por ta nan no tabatin e nesesidatnan mes ku abo i ami nos ta disfrutá. Pero ta importante pa nos komprondé algu den e situashon aki i e aktitut ku nan tabatin. Kiko nan tabata hasiendo na e momentonan ei? Nan tabata nan tabata keha di Dios? Nan tabata bisa, Pakiko? Pablo, por ehèmpel, tabata papia diferente idioma. Pablo a wòrdu kriá den un ambiente ku otro hendenan sabí. Bo por bisa e tabatin diferente profeshonnan, pero tabata pensa di esei? E tabata pensa maske e tin diferente kapasidatnan, maske nan a hasi bon dilanti di Dios i dilanti di e pueblo, i nan tabata einan, nan tabata keha. Einan nos ta wak un ehèmpel di adorashon. Maske nos ta hasi bon na nos ruman i por ta nos no ta haña meskos, nos ta sigui adorá Dios. Maske nos ta malo, nos ta sigui adorá Dios. Maske nos no tin solushon i nos no ta wak-e, nos ta adorá Dios. Maske nos ta sinti nos no tin e forsa, nos ta adorá Dios. I E den Su sabiduria, E lo libertá nos òf E lo hasi lokual E kier den nos bida. Pasobra nos ta komprondé Su propósito ta mas grandi. Amén. Nos Dios ta mas grandi. Gloria na Dios. Awor ta importante pa nos komprondé kiko ta nifiká adorá den spiritu i bèrdat, i awor ban puntra mas spesifik, den bèrdat. Pasobra pa adorá di bèrdat, nos mester konosé e bèrdat. Anto kinan nos tin un invitashon. Pasobra e invitashon ta pa nos konosé mas di Dios. Pasobra no ta konosé mas di e kantikanan, no ta konosé mas di e letter di e kantika, e ta e konosé e letter di e Palabra di Dios. E ta konosé kiko Proverbionan ta bisa, kiko Génesis ta bisa, kiko Revelashon ta bisa. Einan ta unda nos por komprondé kon nos por adorá di bèrdat, pasobra nos lo sa e bèrdat. Einan nos no tin e libertat di di papia, di glorifiká Dios, di adorá Dios di bèrdat. Amèn? Amèn? Ta importante pa nos komprondé, Dios ta gusta pa nos entregá tur kos ku nos ku nos tin. Esei kier men nos prueba, nos debilidat, nos difikultatnan, nos forsa, por ta nos orguyo. Por ta nos e kosnan ku ta mas difísil pa nos laga bai i laga nan lòs i bisa, Por ta mi nos tin di e pensamentu, Mi ta kere ku mi por. Pero invitashon ta, Laga esei na Dios. Dios lo hasi kosnan grandi, einan nos lo wak kon Dios ta obra, kon E lo glorifiká den nos debilidat, anto e ora ei anos ta adorá E. Anos no ta pensa ku anos a logr'é pa nos forsa. Pasobra anos no ta kinan pa nos forsa, mi rumannan. Anos ta, nos, nos tin nos foutnan. Pero ora nos ta laga Dios traha den e foutnan ei, despues ta krea un adorashon di bèrdat na dje, pasobra e ta glorifiká einan. Dios ta gusta si nos ta bai ador'é di bèrdat. Nos mester komprondé Dios ta gusta pa nos konosé i sigui su mandamentunan. Amén. Pa obedesé nan. I ta Palabra di Dios ta bisa na Juan dieskuater, diesinku, ta bisa di e siguiente manera. I mi kier pa pa boso les'é, pa e iglesia les'é awe mainta. Les'é duru, mi rumannan. E ta claro? E ta claro? Palabra di Dios ta bisa nos bon cla, Si abo estima mi, mi yu cu ta akinan, warda mi mandamentonan. Sigui nan, obedece. Pero pa nos di berdad stima Dios y ador'é, nos mester comprende ki e mandamentonan ta. Kiko e kier pa nos? E ora ei anos mester puntra, Kada kuantu mi ta lesando Palabra di Dios? Kada kuantu ami ta siñando di Dios pa mi por di bèrdat konosé ken Dios ta? Paso, ora nos dependiendo di e konosimentu di nos tokante di Dios, asina mes nos adorashon lo ta. Si nos konosementu di Dios ta di un Dios ku nos por yega na dje ora nos tin solamente prueba, pero nos no ta bai na dje ora nos nos ta den triunfo òf viktoria, òf por ta ora nos ta bisa, Ya, e ta e último opshon, e ora ei asina no ta nos adorashon. Pero si pa nos Dios ta tur kos, E ora nos ta bisa, Esei ta e Dios ku mi tin, asina ta mi adorashon. Anto esei ta algu ku nos mester komprondé. Manera ku nos adora, nos ta konosementu di Dios ta, asina nos adorashon na dje lo ta. I Dios ta gusta pa nos ta prepará. Promé ku drenta, nos ta bin ku disposishon. No lubidá, kina nos ta siña. Promé ku drenta e porta ei, kon bo disposishon tabata promé ku drenta? Bo tabata pensando riba trabou, riba e kosnan ku bo mester hasi, por ta e lunch, por ta ku bo no a logra di haña bo pan de bono, por ta ku bo no a logra di kome algo. Esei tabata lokual nos a ta pensando? No lubidá, Dios ta gusta pa nos ta prepará i duna e mihó ku nos por. Asina mes, meskos ku e músikonan ta prepará, e kantantenan ta prepará pa duna e mihor adorashon na Dios, no lubidá e adorashon no ta di nan. Pa e adorashon ku boso ta trese dilanti di Dios no ta esun ku nan ta trese. Pasobra nan a prepará pa hasié, nan a kapasitá. Pero anos, mana iglesia, anos tambe a hasié? Nos tambe a bini dilanti di Dios ku ku e pensamentu, Mi ta bai adorá Dios pa e bunita dia di awe. Mi ta bai adorá Dios maske mi tin problema, bèrdat? Mi ta bai adorá Dios maske mi no a logra kome, maske mi no a logra di deskansá. Mi ta adorá Dios ku tur mi bida. Amen? Amen? E ta importante pa nos komprondé, adorashon no ta un emoshon. Adorashon no ta un emoshon. E no ta algo superfisial. Adorashon ta un invitashon pa ta íntimo den e presensia di Dios. Mane e intimidat ku un pareha lo tini ora nan ta serka otro i nan ta bisa, Mi stima bo, mi yu, òf Mi stima bo, mi kasá. Mesun mesun intimidat nos mester tin ku nos Tata Santu, ku ta bisa nos, Wak, mi ta komprondé bo foutnan. Mi ta wak bo manera bo ta. Nos mayornan a wak nos yega den e mundo aki. Anto nan sa tur kos di nos, mayoria di kos di nos sikiera. Pero asina tambe Dios sa tur nos foutnan, nos imperfekshonnan. Kuantu di nos tin imperfekshonnan ki den? Pero pa nos komprondé e imperfekshonnan ei, nos ta drenta den un intimidat den presensia di Dios. Anto e presensia di Dios ta ya kaba ta laga nos komprondé, Wak, maske bo tin e imperfekshonnan ei, laga mi hasi algu spesial. Mi ta stima bo, mi ta mi ta duna tur kos, m'a entregá mi bida na bo. M'a entreg'é pa asina bo tin bo ta salbá. Bo tin salbashon. Amen. I esaki den bèrdat kier men ku nos ta hasié konsientemente. I esaki ta importante pa nos komprondé. Salmonan 47, 7 ta bisa, Pasobra Dios ta Rei di henter mundu, i ta bisa pa nos, Kanta p'e, tur boso saber. Na e na e versíkulo na e Beibel na na spañó ta bisa, Kántale kon inteligensia. Anto ta interesante pa nos komprondé esaki, pasobra esei kier men hasié di kurason, konsientemente. No ta algu ku nos ta bini, nos ta djis ripití òf ta un ritual òf ta djis bisa un palabranan òf nos ta djis laga emoshon di e kantikanan drenta i hasi algu. No. E ta konsientemente. E ta algu ku nos ta bisa, mi ta pone mi intelekto, mi ta pone mi sabiduria, mi ta bisa, Mi ta ponela dilanti di Dios i mi ta adorá bo p'esei. Pasobra ta ku inteligensia nos ta hasié, ku konosementu di Dios. E no ta en base di un ignoransia ku nos ta adorá Dios òf ku nos ta kere den Dios. E ta en base di e konosimentu i e sabiduria ku nos tin di ken ta Dios. Mi ta kere nos no a komprondé esei. No ta en base di ku nos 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 falta algo, e ta en base di ku nos a haña tur kos den dje. E ta en base di ku nos a haña di konosé Dios i ken e ta. Di einan nos ta adorá di bèrdat. Awor, pa nos adorá den spiritu, manera mi tabata bisando, nos mester ta uní ku Dios. Nos mester tin e intimidat ku Dios. I mi ta papiando di un intimidat di laga Dios drenta den nos kurason. Di laga Dios drenta den nos bida. Éxodo 30, versíkulo 9 ta bisa, Riba e altá ei no mag kima ningun otro sorto di sensia, ni sakrifisio di kandela, ni ofrenda vegetal, ni basha biña riba dje komo ofrenda. Nos ta laga den nos bida algun otro kos? Òf nos ta dediká i nos ta uní ku Kristu solamente? I nos ta bisa anos ta disponé solamente pa e gloria na Dios sali fo'i nos stèm, sali fo'i nos boka? Esei ta algu ku nos ta hasi? Of nos ta laga otro kosnan tambe sali fo'i dje, palabranan malo. Por ta nos nos tin den nos mente, nos ta laga solamente presensia di Dios ta den dje i nos ta uní ku Dios, of nos ta laga otro kosnan ta den dje tambe. Amen. Kuantu ta bisa gloria na Dios? Éxodo 30, versíkulo 37 ta bisa, No prepara nada pa boso segun e reset ei. Respet'é komo algu reservá pa mi, Señor. Amén. Kuantu di nos ta reservá pa Dios? Tiki? Solamente un palma tende. Kuantu di nos ta reservá pa Dios? Ta adorá E so. I no ta kambia maske nos ta ku amigonan òf situashonnan. Nos ta ador'é. Pero pa nos ador'é den spiritu, nos mester disponé pa ador'é na E so. Ta uní kuné. Amén? Amén? E e bèrdat mester ta den nos, pa nos por adorá den bèrdat. I su Spiritu Santo mester ta den nos pa nos por ador'é den spiritu. Amén. Nos a komprondé? Kua tabata e tópiko di e di e siñansa aki? Adoradornan den spiritu i bèrdat. I maske si nos kier adorá den bèrdat, nos mester komprondé e bèrdat mester ta den nos. Esei ta nifiká nos mester konosé e bèrdat ku ta e Palabra di Dios. I ken Dios ta. I nos mester tin e bèrdat i papia di e bèrdat i ta berdadero, pa nos adorashon ta di bèrdat. I tambe ta bisa adoradornan den spiritu, pa nos por tin esaki nos ta adoradornan den spiritu i bèrdat, e ora nos mester tin Spiritu Santu di Dios den nos bida. Su presencia, no lubida, no ta uno apart, ta e presencia di Dios mes den nos bida. Ora nos e presencia di Dios ta den nos curason, den nos bida, manera nos tabata siñando ayera, e ora ei anos por adora den spiritu. Hunto cu Dios nos ta uní cune. Amen. Amen. Gloria na Dios. Cuanto ta bisa gloria na Dios? Amen. E ora ei esei kier men nos mester conoce Dios. Nos mester stima Dios. Nos mester ta uní kuné. I bis'é na e ruman òf amigo ku ta banda di bo, No lubidá, abo ta adornador di spiritu i bèrdat. Bis'é, Adorador den spiritu i bèrdat. Adorador den spiritu i bèrdat. Awor ku nos ta komprondé esaki, nos ta puntra nos mes, nos por puntra nos mes, Kon nos por adorá den spiritu i bèrdat? Anto kinan mi kier trese dilanti un historia ku nos a yega tende. E ta e historia di Marta i Maria. Nos a yega tende di esaki? Nos ta konosele? Wèl, ta importante pa esaki nos komprondé. Juan kapítulo 12 versíkulo 1 ta 3 ta bisa, Seis dia promé ku fiesta di Pésag, Hesus a bai Betania kaminda Lázaro, e hòmber ku el a lanta for di morto, tabata biba. Nan a tene nan a tene un komementu ku Hesus, i Marta tabata sirbi kuminda. E tabata drùk, e tabata bezig. I mi ta kere kuantu di nos tin biaha ta asina. Nos tur mi ta kere. E tabata sirbi kuminda. Lázaro tabata un di esnan sintá na mesa ku Hesus. E ora ei, kende a drenta? Kende a drenta den e escenario? Maria. I ta bisa, i Maria a drenta ku mei liter di zeta perfumá karu. I ta bisa, Traha di nardo puro i el a hunta Hesus su pia kuné. Despues el a seka Hesus su pia ku su kabei. Holó dushi di e perfume a yena henter e kas. I kinan mi a keda trese esaki dilanti, paso kinan nos ta haña dos esenario, dos personahe ku ta siña nos algo. Un ta Marta, i por ta hopi di nos ta manera Marta tin biaha. Nos ta drùk, nos ta bezig, nos tin diferente kos, trabou, famia, proyektonan, finansa, situashon, salud, nos tin kier hasi tantu diferente kos. Nos futuro i disfrutá di e presente. I nos ta drùk, manera Marta. I ora nos ta drenta kinan nos ta bini, nos tin esei den nos mente. Pero tambe tin otro ku ta invitashon pa ta manera Maria. I si nos ta wak algu kinan, un, si nos ta wak den muhé, kiko el a hasi? El a tuma su kabei. I mi ta kere kuantu di nos, si mi ta puntra e muhénan, kuantu di boso lo ta dispuesto pa susha boso kabei? Mi ta kere ku nos no ta haña hopi. Ku ta bisa, Bo sa, mi gusta ora mi ta mi ta tene mi kabei i e no ta hole bon. Òf kosnan ta kai den mi kabei. Mi ta kere semper tin tantu kos pa nos pa e kabei di muhénan. Si mi ta puntra e hòmbernan, kuantu kos nos ta usa den nos kabei? Por ta nos ta usa un shampoo. Cuanto cos muhe ta usa pa den su cabey? Ok, nan ta sigui den e lista aki den. Ma mayoria di nan mi no ta conoce nan bon. Pero ta importante pa nos wak algo aki den nan. Nos ta wak el a rindi su mes. Locual e ta stima mas, por ta pa nan tabata estimacion mas. Mas grandi, su kabei. I nan tabata e gloria, nan tabata tur kos. Ora e muhé ta move su kabei, einan ta mustra bunita. Ora e ta hole bon, esei ta duna algu bon. Pero ta bisa, el a seka e pianan di Señor ku su kabei. Nos ta pensa hopi biaha den perfum. I sí, e tabata karo, e tabata aproksimadamente e salario di un aña. I por ta nos ta bisa, kuantu di nos ta duna esaki? Nos ta bisa, nos ta duna tur kos na Dios. Pero por ta nos no ta pensa den e kabei di e muhé. I nos ta bisa, pero bo sa, e tabata di dje. E perfume el a por a kumpr'é despues tambe. Esei no kier mene, mi no ta bahando esei. Pero tambe el a duna nos, el a bisa, tur kos, su kabei el a usa pa seka e pianan di Hesus. Pianan ku no tabatin sapato, pianan ku no tabata usa algo pa hole bon. Nan tabata kana den desierto tur dia. Nan tabata tin polvo. Anto tòg el a bisa, Mi sa ken Dios ta. Mi sa ken mi Señor ta. Maske e ta mi gloria, mi ta dun'é na Dios promé. Mi ta duna tur kos na dje. Anto esei ta algu invitashon pa nos komprondé kon nos kier ta. Nos kier ta di bèrdat nos ta sirbi, por ta tin biaha esei ta pasa nos, nos ta bin, nos ta bin kinan, nos ta sirbi Dios, nos tin diferente proyektonan, situashonnan i nos ta drùk. Mane Marta. Pero mane Maria nos mester ta dispuesto di laga tur esei na un banda tin biaha i entregá tur kos. I entregá tur kos. Nos gloria, maske nos ta yora i nos no ta wak bunita, maske nos kabei ta ta susha, maske anos ta bin den e presensia di Dios i por ta ta hasi kalor of nos ta sinti, bo sa, mi no ta wak hopi bon, pero nos ta bisa, pero e gloria ta na Dios. Anto einan nos ta komprondé nos no ta bin pa nos, nos ta bin adorá ta Dios. Nos ta bin pa duna E e gloria. Nos ta bin pa duna E tur kos. Anto, ya finalisando, nos mester komprondé algo nos rumannan. Nan ta bai huntu, spiritu i bèrdat. Nan no ta bai separá. Nan no por bai separá. I esei kier men un adorashon, un adorador ku nos a wòrdu invitá, ku Hesus a drenta nos kaminda pa stroba nos i bisa nos, Ami kier pa abo ta un adorador di spiritu i bèrdat. Nos mester komprondé ku anos mester tin nan dos, e spiritu di Dios den nos bida i e bèrdat den nos bida. Amen. Amen. Mi kier pa nos lanta para awe mainta. Mi kier pa nos lanta para. I si nos ta komprondiendo esaki, mi rumannan, nos ta bai komprondé ku E meresé tur kos. E meresé tur kos, mi forsa, mi bida, mi stèm, mi man, mi tur kos, mi mi finansa, mi mi salud, mi famia, mi futuro, tur lokual ku mi tin. Pero mi mester dunele di e mihó manera. Kon nos ta bin dilanti di Dios? Awe mainta, kon nos a bin dilanti di Dios? I si nos no a bin di e mihó manera, esaki ta un oportunidat. Esaki ta e chèns ku nos tin pa hasiel e mihor. Pa bisa Dios, Abo ta grandi, Señor. Bo sa tur kos ku mi tin, kabei, forsa, Mi bida, hubentud, locual cu mi tin, mi inteligencia, mi conocemento, tur mi ta duna na Abo, Señor. Y mi ta bay adora Bo den spiritu y berdad. Mi ta bay duna Bo tur cos. Y ta importante pa nos compronde, mi ta bay adora Bo cu smaak. Mi ta bay adora Bo cu e miho cu mi por. Mi no ta bai simpelmente adorá bo ora mi ta kontra di e muraya i mi ta sinti mi no mi no tin solushon pa e problema. Mi tambe ta bai adorá bo ora mi tin tur kos. Pero tambe ora nos tin difikultatnan, no ban nenga, no ban stòp, no ban mengua den e adorashon di Dios. No lubidá, e no ta algu eksterno, no ta e kantikanan. E ta bin den nos paden bai pafor. E ta un ekspreshon, nos bida ta e ekspreshon di adorashon na Dios. Nos palabra, nos pensamentu, nos akshonnan. Pero nada di esei ta bin di pafor. Tur esei ta bin di nos paden. Esei kier men, ora situashon ta yega, nos no tin problema. Ora problemanan ta yega, situashonnan difísil, Ta ok. Te hasta morto por yega i nos ta bisa nos tin un speransa den Dios. Nos tin un konfiansa den dje. Nos ta keda warda den dje. Maske nos den mundo no tin siguransa pa morto i nos ta bisa no tin nada mas despues di esei. Kiko nan lo por hasi pa nos? Nan no por hasi nada mas. Pero Dios ya kaba a duna nos un speransa. A yuda duna nos un solushon. P'esei nos ta adoradornan. Amen. Ban hisa nos man. Kuantu di nos kier ta adoradornan den spiritu i bèrdat? Kuantu di nos kier ador'é? Kuantu di nos kier probechá e oportunidat aki, e simana aki, bisa, Señor, ami kier ta un adorador. Maske ku mi stèm, Señor, maske ku mi talentonan, Señor, maske ku mi forsa, Señor, maske ku lokual ku mi ta hasi, Señor, yuda mi pa mi kurason ta dediká na Bo. Señor, yuda mi pa mi bida ta na pa Bo, Señor, pa mi ta un adorador den spiritu i bèrdat. Yuda mi siña di Bo palabra, Señor. Yuda. invitá mi pa mi kompartí di bo amor. Asina ta ekspreshon di adorashon paso mi ta komprondé, Señor, ku ta abo, bo evangelio, bo palabra ta esun mas grandi. Abo ta maravioso, Señor. Anto asina i mi ta adorá bo ora mi ta kompartí, asina mi ta adorá bo ora mi ta biba lokual mi ta konosé i mi ta komprondé di bo palabra. Ora mi ta bin, Señor, i mi ta siña i mi ta bisa, Señor, danki. Danki pa e solo, Señor. Danki, Señor, pa e bida. Danki pa salud. Danki pa trabou. Danki, Señor, aunke mi tin prueba. Danki, Señor, aunke mi por tin un malesa. Danki, Señor, aunke mi tin difikultatnan i pruebanan, Señor. Danki, Señor Tata Santu. Danki, Dios, pasobra nos ta akinan i nos por ta, Señor, partisipante di Bo presensia. Nos por sinti Bo Spiritu den nos. Nos por konosé Bo bèrdat, Señor. Nos por kompartí Bo bèrdat, Señor. Nos por biba den Bo, Señor, den Bo kaminda. Nos por, Señor, ta un kristian, Señor, un yu di Bo. Nos por tin, Señor, tur e benefisionan. I nos por adorá Bo, trese gratitut, siña gradisí. Siña, Señor, duna tur kos. Danki, Señor Hesus. Danki, Tata Santu. Señor, danki, Señor Hesus. Bis'é, bis'é. Señor, mi kier bendishoná Bo, Hemahinda, o Dios, Tata Santu. Aunke no tin nada mas. Sí, ta invitashon, aunke nos no tin nada mas. Nos por ta den prizon. Nos no por tin nada mas. Pero si nos tin Su presencia, nos tin tur cos. Y nos ta ador'É pa ken E ta. Bis'é. I alsa bo ku e profundidat den mi ser. Adorá bo. Señor, nos kier adorá bo e mainta. Mi kier adorá bo. Nos kier rekonosé bo nomber santu, Hesus. Kada biaha nobo unikamente Kada mi mainta, kier Señor, adorá bo. e spasio aki, Señor, di tempo. Bendishoná bo. E oportunidat aki Mi nos kier kier probechá. bendishoná bo. Mi kier duna bo e gloria, Señor. Te ora no tin nada mas den mi, mi kier bendishoná Te ora no tin nada mas, bo. Señor. Mi, mi man no por Mi mas. alsa bo. Mi pia no por. Señor, mi kier alsa Mi ta keda sin bo. stem, Señor. Of mi ta den prueba. Mi no tin nada mas ku mi por re konfia den dje. Pero mi ta wak bo, mi ta bai na bo. Mi ta duna bo e gloria, Dios. Ku e profundidat den mi ser i adorá bo i alsa bo ku henter mi kurason i adorá bo i alsa bo. Ku e profundidat den mi ser. I adorá bo i alsá Biseu e bo. mainta. Laga iglesia biseu e mainta. Ku henter mi kurason. Biseu un biaha mas. I adorá bo i alsá bo ku e profundidat den mi ser, ku e profundidat den mi ser, ku e profundidat den mi ser. Amèn, amèn. Amèn. Kuantu di nos tin gloria na Dios ainda? Amèn. Nos Dios ta grandi. Nos kier ador'é, amèn. Kuantu di nos kier ta adoradornan di bèrdat? Den spiritu, p'e. Pa bo so, Señor. Na a Señor solamente. Bon, mi rumannan, mi ta kere nos a disfrutá. Nos a siña, nos a krese. Invitashon awo, ora nos bai kas, pa nos biba den adorashon. No solamente kinan. Ora nos sali einan ta e prueba, einan ta unda nos ta wak kon nos ta den adorador. Amen. I ainda no a kaba. E fiesta ainda no a kaba. Esei ta lo bon. Ainda nos tin mas pa esnan ku kier. Mi no sa kuantu di nos kier. Mi no ta tende tur hende. Nos tur kier mas? Wel, ainda tin mas. Nos tin sirbishi na spañó na dies ora i mei i nos tin nos konsierto awenochi. Nos tin nos konsierto awenochi, e programashon spesial. Pero no lubidá, e ta un oportunidat. Nos ta bai laga e pasa? Esei ta nos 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 invitashon awenochi. I esnan ku kier bini serka nos, kier bini hunto ku nos, nos ta bai ta den, nos ta bai ta bistí di preto. Ok? Pa esnan ku kier join. Esei ta invitashon tambe. Maske esei ta.